Umuna la unay, shout out ken ni kabsattayo nga Austin Taguba ken Butirog Turogi. Salamat ti inkay panangtarabay. Ti napalabas, naragsaken dagiti taga-Saguday gapu ta saanen a nikulig-o ti panguloda, ket agraman dagiti ubbing, maituneddan ti mapan agay-ayam iti plasa ti Saguday, banag a saan a napasamak idi. Iti panaglabas ti tawtawen, dadakkelen dagiti aggagayyem a Tamar, Gab, ken Hidon. Naessemda latta a mapan aglangoy idiay karayan. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Gab! Tamar! Hidon! Dikay mapan dita a dalem! Unaykan, Linaya. Bay-am kadi ida? Dadakkeldan. Nalaingdan nga aglangoy, ngem pukpukkawam pay la ida. Saandan a kas idi nga adda iti elementaria. Ay na, agnerbiosak ngamin no makitak a mapanda iti tengnga, ket adalem idiay. Bay-am latta ida, nalaingda nga aglangoy. Ala ketdin, isaganam ti kanentayo, ta mangantayon. O ania, kayatyo kadi met laeng ti sidaentayo? Amangan no diyo kayat. Kayatko, Auntie Linaya. Wen, Auntie, nagimasto pay. Tinuno nga ikan, ken adda pay nateng. No siak, kayatko amin. Nangruna pay ta makipangpanganak laeng. Unaykan, Hidon. Ala, mangantayo ketdin. Ta madamdama pay, agawidtayon. Saankayo unay nga aglangoy, ta ngumisitkayo. Aglangoyak pay. Uray siak. No siak, diakon kayat aglangoy, ta diak kayat ti ngumisit. Ala ngaruden, mangantayon. Nagdakkelen ti nagbaliwan ti sinamar, Uncle Bangsalan. Manipud ditoy nangato a paset nga ayanta, matannawaganta ti aglawlaw. Nagpintas iti aglawlaw. Adu ti mula, natnateng, ken kayo nga agbunga iti prutas. Wen, manayon, ta dayta met ti panggedan ken pagbibiagan dagiti taga-Sinamar. Isu nga agmulada. Ken awanen ti pagbutngantayo a taga-Sinamar, gapu ta awanen ti mangraut pay kadatayo. Ta sipud ni Gundayen ti pangulo ti Saguday, ket nagbalinen a naulimek ti amin. Nagbayag met ni Gunday a pangulo. Ket agingga ita, isu pay laeng ti pangulo ti Saguday. Wen, Uncle. Nasayaat no kasta, kaanakan. Ngem, kumustan ngay ni Kulik-o? Awanen ti bilegna a mangmandar iti uray a sinoman a taga-Saguday, Uncle. Ken maysa, agpilpilay itan ni Kulik-o gapu iti pannakadangran idi ti sakana. Ket kumusta da a dua ken ni Gunday? Saanda kadi a nagsinnublian? Dayta ti diak ammo, Uncle. Awan ti kasta a naibagbaga kaniak ni Gunday. Sika ngay, kaanakan? Adda kadi pay la panagayatmo kenkuana? Kua, Uncle. Uray adda, saanto latta a mabalin. Gapu ta adda la ket ngarud ni Kulig-o nga asawana. Ania ngay ngarud, kaanakan? Talaga siguro a saan a dakayo ti naituding para iti tunggal maysa. Nupay kasta, agtindulongkayo latta para iti pagsayaatan dagiti iturayanyo. Pangulo, ania metten ti kastoy a biagta? Agum-umata itan. Imbes nga idi ket nagmayat ti biagta, gapu ta iti kaha ti Saguday ti paggapuan ti pagbibiagta. Mano metten a tawen nga agrigrigatta, Pangulo? Saan a bale. No ita ket agrigrigatta, agsublinto met laeng iti sigud, Akliw. Ania ti kunam nga agsubli iti sigud, Pangulo? Ti kinapangulom? Naturay itan ni Gunday, Pangulo. Ket amin nga agindeg iti saguday ket agtungpal kenkuana. Nauray pay dagiti kakaduak idi a pasurotmo. Isuda itan ti dadduma nga adda iti takem ditoy saguday. Uray mano pay a tawen ti aglabas, kabaelak nga urayen. Gapu ta dumtengto ti panawen a siakto manen ti agtungay. Urayem laeng, Akliw. Ala ketdin, Pangulo. Agmulata ketdin iti kamote ken natnateng tapno adda pagbiagta. Ta no sumanaota lattan a kastoy, awan ti malpasta. Kumusta ti ipapanyo ken ni Hidon idiay Sinamar, Tamar, anak? Mayat, Ina Pangulo. Naragsakkami. Ken naimas ti kinnanmi idiay. Da Uncle Siampak ken Auntie Linaya ti nangkadua kadakami kadagab a napan naglangoy. Kasta kadi? Napankami pay idiay ranchoda, a. Nagkabkabaliokami. Kumusta ti panaggagayyemyo a tallo? Mayat, Ina Pangulo. O, sige. Nasayaat ngarud no kasta. Ala, asikasuam ngaruden dagiti itugotmo inton bigat nga agpakabisera. Iti kasta, dayta la mangbitbitto lattan ti aramidem. Wen, Ina Pangulo. Saanmon a namnamaen ni apongmo a Dammay a mangisagana iti kasapulam, anak. Saanen a sika ti paasikaso kenkuana, no di ket sika ti mangasikaso kenkuana. Wen, Ina. Ammok dayta. Ngamin, sipud maladagaak, isu ti nangay-aywan kaniak. Isu nga ita, aywanak met. Dayta ti nasayaat nga aramidem, anakko. Naimbag nga orasmo, Pangulo Kulig-o. Labsanka pay a nakatugaw ditoy paraanganyo ken ni Uncle Akliw. Sadino ti papanam, Hidon? Idiay kasabaanmi, Pangulo. Innak mangtebba iti saba, ta ilakok idiay kabisera inton bigat. Isu pay ti mapaglakuak nga igatangko iti masapsapulko. O, sige, mapankan. Kayatmo kadi ti saba, Pangulo Kulig-o? Idagasanka inton agsubliak. Agyamanak, Hidon. Talaga a nasayaatka kaniak. Wen a, ngamin, sika ti ama ni Tamar a gayyemko. O ania, awan kadin ti nalipatam, Gab? Awanen, Auntie. Ala, makaammoka ngaruden nga agpakabisera. Awan ti pagdanagam kaniak, Auntie. Dakkelakon. Wen, ammok dayta. Ala ngarud, agan-annadka idiay kabisera, a? Agawidka iti malem ti Biernes. Yawidmo lattan dagiti murengmo, ta labaam ditoy. Wen, Auntie. Ti eskuelam ti ipangpangrunam, a? Saan a no sadino la ditan ti maturturongmo. Wen, Auntie, ammok daytan. Kanayonmo nga ibaga dayta kaniak. Tunggal agrubrubbuatak nga agpakabisera. Maymayaten ti paulit-ulitko nga ibaga tapno saanmo a malipatan. Naimulan dayta iti panunotko, Auntie. Nasayaat ngarud no kasta. Ammok aminen dayta, Auntie. Saanak nga agbulbulakbol, saanak nga agbisbisin, maturogak a masapa, tapno makariingak met a masapa, ken kanayonak nga ag-study. Inaldawak nga agdigos, ken saanko a baybay-an ti bukotko a mamagaan iti ling-et. Dagita dagiti kanayonmo nga ibaga kaniak, Auntie. Nasayaat, ta saanmo a nalipatan. Wen, Auntie. Ammok daytan, idi pay la elementariaak. Ti dakesna, no saanmo met a tungtungpalen. Tungtungpalek met a, Auntie. Kasta ti ar-aramidek. Ngamin, para iti pagsayaatak. Nasayaat ngarud no kasta. Ala ngarud, no awanen ti nalipatam, mapankan. Wen, Auntie. Apong Dammay, innakon. Mapanakon idiay kabisera, ta agadalak. Sadino ti papanam aya? Ta dimo ammo ti dalanmo. Agadalak, kunak, Apong. Apuy? Ay, saan a! Saanka nga agay-ayam iti apuy, apok! Amangan no masinitka. Ti kunak, Apong, mapanakon idiay kabisera, ta agiskuelaak. Ha? Agiskuelaka? Ay, wen, apok. Sige, agannadka, wen. Wen, Apong. Saanka nga agay-ayam iti danum, a? Ta amangan no agpanatengka. Unayen ni Apong. Kasta ti ibagbagam kaniak idi ubingak. Agingga ita, kasta lattan ti ibagbagam? Ania? Kabkab? Ay, agdigoska, apok, tapno saanka nga agkabkab. Wen, Apong. Ay na, saanta nga agkinnaawatan. Sige, Apong, ha. Innakon. Inarakopnak, apok. Gapu ta ipatpategka, Apong. O, sige, mapankayon, ket agan-annadkayo idiay kabisera. Wen, Ina Pangulo. Hidon, saanmo a baybay-an ni Tamar. Wen, Pangulo. Italekko kenka ni Tamar, Hidon. Wen, Pangulo. Dika agdanag. Saanko a baybay-an ni Tamar. Nasayaat no kasta. Ala ngarud, inkayon. Inkami ngaruden, Ina Pangulo. Inkamin, Pangulo. Agan-annadkayo. Linaya, inawiska ditoy turod, ta maymayat ditoy a pagsaritaanta. Nagmayat pay ti anginna. Apay, ania ti ibagam kaniak? Ta nasken pay a ditoy turod ti pagsaritaanta. Kayatko koma kiddawen kenka nga agasawatan. Ha? Nabayagen nga agayan-ayatta. Ket kayatko koma nga agasawatan. O, sige. Umanugotak, Siampak. Dakkel metten ni Gab. Adda itan iti maudi a tukad ti high school. Ket saanen a nasken nga iluttuak ken digusek pay, ta dakkelen. Ket panawen met siguron a sika met itan ti sangoek. Agyamanak, Linaya. Ngem ti kayatko, no agasawata, mangipatakderta iti balayta iti asideg ti balaymi kada Manong Manayon. Ta diak kayat ti umadayo kadakuada. Maawatak. Sige. Umanugotakon iti kayatmo. Agyamanak, Linaya. No siak a maysa, awan ti makunak iti dayta a pangngeddengyo. Ket nasayaat met a ta nalagipyon ti agkallaysa. Wen, Uncle, ket agyamanak ta sipapaluboskayo. Wen a, ta nakitak ti kinapudnom iti kaanakak, Siampak. Ket idi pay laeng, kayatka a para kenkuana. Agyamanak, Uncle. Ala, awan ti makunak iti dayta a pangngeddengyo. Panawenen a sangoenyo dayta a banag. Ta iti naglabas a tawtawen, imbukbokmo ti panawenmo ken ni Gab, Linaya. Ket pagyamanak unay dayta. Manong. Agyamanak, Pangulo. Inton agkallaysakayo, mangangaytayo iti dakkel a ramrambak, ket maawis amin a taga-Sinamar nga agpapan ti saguday. Kayatko met nga awisen ti saguday, Manong. Ngem, amangan no dakkel unay a parambak ti mapasamak. Kasta ti rumbeng, ta maminsan laeng a mapasamak dayta iti biagyo. Adda tay tarakenko a tallo a baka. Mainayon daydiay a mapartek. Saanen, Uncle, ta para kadakayo dagiti bakayo. Siampak, kayatko ti tumulong iti kallaysayo. Agyamanak ngarud no kasta, Uncle. Adu ti tarakenko a maparti, Pangulo. Mangted ti Sinamar iti baka a maparti. Ken adda met tarakenko pay a baka. Isu nga awan ti parikut iti maparti. Ket panagkunak, uray adu ti dumar-ay, saan latta nga agkurang ti makan. Wen, Pangulo. Agyamanak unay, Manong. Ket kaano ngarud ti panggepyo a panagkallaysa? Iti daytoy katapusan ti bulanen, Pangulo. Nasayaat ngarud no kasta. Ta ti kayat ni Linaya, mangipatakderkami pay iti pagnaedanmi iti abay ti balayyo. Nasayaat dayta. Ta sakbay nga agsimpakayo, nasken nga isaganayo pay a naimbag ti amin. Sige, ket ita met laeng, mangipatakdertayo iti pagnaedanyo. Oh! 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 Imbag nga orasmo, Pangulo! Kasta met kadakayo. Naimbag nga orasyo. Kayatko a makasarita ni Pangulo Gunday. Sige laeng, Pangulo. Adda idiay pagnanaedanna. Mapanka latta idiay. Agyamanak. Siakon ti mangigalut iti kabalyom, Pangulo. Agyamanak, guardia. Kitak ni Pangulo manayon. Nakasakay iti kabalyo. Nagturong iti balay ti Pangulo. Ania ti ibagana ken ni Gunday? Diak ammo, Pangulo. Naglastogen dayta a manayon. Pangulo, addan sa met relasionda ken ni Gunday. Ania? Mabalin a maikkat ni Gunday a kas pangulo. Gapu ta nakirelasion iti sabali a lalaki, idinto ta adda met asawana. Ania? Wen, Pangulo. Kasaritak dagiti taga-Saguday, ta paikkatenmi ni Gunday, ket agsublika a kas pangulo. No maaramidmo dayta, Akleo, ket makasubliak a pangulo, talaga nga ikkanka iti nangato a saad ditoy Saguday. Wen, Pangulo, ket agyamanak. Innak siimen dagiti dua tapno adda pammaneknekko. Agyamanak iti pannangawismo kaniak ken ti Saguday, manayon. Ket uray dimo imbaga, tumulong ti Saguday iti maparte. Ha? Immadu dagiti baka iti Saguday, sipud siak ti nagpangulo. Diak ipannakkel. Adda met bassit dimmur-asan ti Saguday. Maragsakanak iti dayta nga imbagam. Nagagetka ngamin, Gunday. Talaga a ti pagsayaatan ti Saguday ti kitkitaem. Isu a dayta, dimmur-as ti Saguday. Ken maysa, natulnog dagiti taga-Saguday. Nagagetda met. Agtitinnulongkami tapno ad-adda pay a mapadur-asmi ti Saguday. Nasayaat no kasta. Ket dika agdanag. Tumulongak iti kallaysa da Siampak ken Linaya. Saan pay la nga rimmuar ni Manayon iti ayan ni Gunday. Ania ngata ti ar-aramidenda a dua dita balay ti pangulo? Hoy! Ania ti ar-aramidem dita, Akleo? Nakitak ni Manayon nga immuneg dita balay ti pangulo. Ania ti ar-aramidenna dita? Kasarsaritana ni Pangulo Gunday. Apay? Siripek man. Ania? Ta ania ti ipagarupmo nga ar-aramidenda? Siripek laeng. Saan a mabalin. Napasnek ti panagsaritada. Isu a dimo ida singaen. Umayka. Umasidegka kaniak, ta adda ibagak. Ania dayta? Dakes ti panggep ni Manayon ditoy Saguday. Ania? Kasta ti agparparikna kaniak. Amangan no kayatna a sakupen ti Saguday. Kasta ngamin ti panggepna idi pay laeng. Ania? Yal-alisnan ti alipuspos ni Gunday. Isu a nasken a patayentayo ni Manayon. Surotentayo iti nalimed ket panaentayo. Ania? Kasla nalaka ti ibagbagam? Nalaka no agtinnulongta. Ammom, no agsubli ni Pangulo Kulig-o a kas pangulo, gumato ti saadta ditoy Saguday, ket nangina ti sueldota. Ha? Isu a no kayatmo, surotenta ni Manayon iti nalimed ket panaenta. Iti kasta, awanton ti katulongan ni Gunday. Napannakkel ni Gunday, ta adda ngamin ni Manayon a mangtultulong kenkuana. Awan pagbutnganna. Isu a nalakanton a mapaksiat ni Gunday no awanton ni Manayon. Agtungpal ngata ti guardia iti imbaga ni Akleo. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!